Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nataka tuzungumzie. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba maisha haya tunayoishi yanahitaji kutulia. Jua kwamba ndugu yangu, maisha hutulia pale unaposema ukweli. Watu wengi katika dunia tunayoishi, ndani mwao hamna ukweli, ndio maana maisha yao inakuwa sio maisha ya kutulia. Lakini unapotaka maisha yenye kutulia, ndugu yangu, jaribu kuwa mkweli. Maana ukweli huo unaoongea wewe unafanya maisha yako yawe yenye kutulia. Unaposema ukweli, ndugu yangu, hauhitaji kukumbuka ulivyovisema. Na unapokuwa unaishi maisha ya ukweli, ndugu yangu, hahitaji kujifanya kabisa. Jua kwamba ndugu yangu, muda ni huu wa wewe kuamua kuishi kwa uhalisia wako. Na pale unapoishi kwa uhalisia wako, ndugu yangu, moyo wako unakuwa una starehe na unakuwa una amani kabisa. Jua kwamba amani katika maisha yako wewe inapatikana pale unapoacha kuishi maisha ya kuiga na ya mfano, ndugu yangu. Unapoacha maisha yako yale ya mfano, yani unaishi maisha yale ya kuigaiga, ukiachana na vitu kama hivyo, na ukiamua kuanza maisha ya ukweli, ukiamua kuanza kuishi ukweli wa maisha yako, hapo ndio utaona amani ya moyo wako. Hapo ndio utaona furaha itakayokuja katika maisha yako yote, na hata baraka zipo tayari kwa wewe kuweza kuzipokea. Naweza nikakwambia siku ya leo kwamba ndugu yangu, badilisha maisha yako. Jaribu kuwa mkweli kwa kila kitu unachokifanya. Jaribu kuwa wazi, na hapo ndio utakuwa mwenye furaha zaidi katika moyo wako. Jua kwamba maisha tunayoishi, tunaishi mara moja tu, na inatakiwa kuwa wa kweli. Maana maisha yenye kutulia yanapatikana mahali ambapo mtu anaongea ukweli. Pasina kuwa na ukweli, ndugu yangu, wala usipokuwa unaongea ukweli, maisha yako hayawezi kuwa na amani na hayawezi kuwa yenye furaha. Maana kila wakati utakuwa ukikumbuka, ukikaa peke yako unakumbuka kwamba yule pale nilimdanganya jana. Haya nayo yaongea sio ukweli, nadanganya ili niweze kupata kitu fulani, na uwezi kuwa na amani katika moyo wako. Hamua sasa kuishi maisha ya ukweli, na hapo ndio utaona maisha yako yatatulia, ndugu yangu. Chagua ukweli ili maisha yako yaweze kutulia. Na kama unaamini hayo, ndugu yangu, weka comment yako hapo, na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.